Añára artor maiddome onoráre yián buzáito saidde, añáráre Bormar máze keéngorí nizzaton ókkol goijjé, militeri añáráre keéngorí maijjé, gura gura bái boinaindóre mari félaiye, añárár maa baforé mari félaiye. Toh añára bicí hoctho faiyóre Bangladecót aiccí, Bangladecór sorkaroré becá bicí cúkuriya, añáráre táibolla sára diyé, yíanolla. Toi aijja añárár mein has óilde añárár decór máze añára firi zaito sai, añárár hókkor máze añára firi zaito sai, añárár hók añára firi faito sai, añáráre, añára húdu musulum koum, añáráre keéngorí nizzaton goijjé de, ítara keéngorí mari mari añárár decóttu durai diyé de. Yían aijja añára fura duniyaré bisar dito saidde, añárár decór máze añára firi zaito sai. Añára eçé 800 bosór táikki de, 800 kuthi bosór táikki fán lager, étolla añára decór máze añára firi zaito sai. Ibár máze becá bicí maincóre Bormaye zulum goijjé. Zennán ICC, Worldwide, UN fottí ekkáne yíanoré uggúa genocide hoiyóre recognize goijjé. Yíanolla bóli 25 Augustor máze añára Rohingya koum beggúne ótede duniyaré yíanor yadgirire zanai dibolla bóliyoré duniyar muúntu házir óde. Aró añár ekkán request duniyar andare, añára dada ókkolóttu lóti fúni aiyídde Rohingyalla ekkán solution neeli aiyér hoiyóre. Kintu e foijjonto solution yíanottú añára duré dahá zar. Tóile añár request óilde duniyar hañsé, añáráre noóile human hoiyóre, insán hoiyóre kobul gorílo, ar noóile eçé añára fúñço de tinta mane baade ya. Kobul gorílo. Mosjid óilde januarottú duniyar máze táibar hók asé. Ze zagar máze añára Rohingyattu hodún insán hoiyóre ekkán táibar hók nái. Zaito no asé, Arkan Army dase házar házar lak cót cót dase Rohingya ókkol dase nizzaton gorát, ehón running máze tará nizzaton gorát asé. Añára zeénde international protection loiyóre dase añára Arkan Army safety security asé, añára citizenship loiyóre añára age zeénde asíl gorí faille añára Arkan Army zaito sai. Arkan Army maze ehón beci óde nizzaton ókkol, torture ókkol gore Rohingya zin, insa remain Rohingya ókkol zin táigiyói, ín óde asé Mog, zin Mog bagi asé, zin Arkan Army asé, íba Arkan Army no, íba Arkan terrorist, íba ei terrorist óile añára mani loi, kiyólla óile íba añára nizzaton gorédde, fara ókkol dase endilla furai di félar, añára Rohingya maa boin ókkol dase endilla rape ókkol gorédde, endilla añára házar házar document ókkol añárar átot asé, fura duniyai yían zane.